Makoi anina wari sanarinaida Rocky chaksa to aduna thori Rocky na Ohima nangsu saurdana to na hotline how kردai Jack na haira Jacob tenglaga kona charge gaide hore order charge haira Rocky na Jacob niko Jacob na mani yamba Nani lak minay ra Jack na ima hoi chawri ba lehora bani thola ni Mem chaga sawi ka su chaba lordana thori chawi na atomba Jack na ima mem chana aima ibu Jacob naksu yawi dana Jacob na ima Chaka sarabo nuheni bo Jadrima Ihe hana haramadi sidha pamyabani Jack na hotline da ton hapire adwada chaminaurage Chawi na phare chaminauro adwa tomba nangbu suti matam sulore karam kana chakpa kari mata saramde ai mata tombaga paw phonare matam khara pabung raspu shenanaba order pirabani adubu oyadi faidana nena tana wa mata swaramde nangna thokpa hekte chatki matang yadabaini to hairaga sini magidi Rocky na wadu nena tana haramdrabanina lehuriba ingonda hangbada khumong khangdre Jacob na marak thatlaga da jaki yambra Rocky na Jack na ish Mem chana makoi ani phaibok ni Jacob na sakti da Jack ne khara thiba male Jack na nangsu noi tamu yengnabada khar thirap lei aidi thiba oramui maitei macha mabata boramni khande foreign da phujaba chingambati ai aikoi swai de bud break ya male amom athembadaga chalunu ko nupi nga kinani Jacob na oi ubada nungdang da ibudo wakhang mo sapong la ena khorimnari kansida imei ibudo wakhang ba haise foreign na marmoire ai di kang lutre manuri manbane Rocky na is chindi manai ne jam janana dinner meda Jack na ima adu chalukige Noi kyang kuin leki doino Rocky na leki ni horen pao kai lege kyang lete shum chawi na ai atomba sexy na layo ko tumam daida ibudo khoiramba kawba yade ko Jack na mi mangsido asim haidore Jacob na ai darabu da Jack nangsu khoirambra si khoiramba sinane mioi kaya lanthing na banga mise nangdi ke dawai khoirami ba maitei gi yasem sunatana Jacob na yum ban basibu yumnakse nupi gi dalai nabra nupa gi dalai nabra yamba nupa gi dalai narsu RKI sisu sengda basabe ni kaino mosida amu namasu sengdre ada gyandana sanors law Rocky na Chawi na ai kaino ne tomba masibo mi nungai ni nungai ru sukhangde nangi hongnabidu tawnu ne Jack na sengdebu sengde habane chumdra sakse ngodna America macha ngorga thibida mandra Jacob na am nungai ru dori Chawi na ibungo Nai da Jackse wangang sangang khara hautabani saunu ko Ima noi lebuki lemsinai ni siang se mi usit khidjani wai kande Rocky na mi di celebrity ni usit kira usit lora bota wada fans mayam mai ni nagi de kadai ma da film da hero sajarsu aseng wada aisu hero ni kaina lekai la lumba yari chato chakro Jacob na oi bakar thoba chalase Jack na
Mapagi car thorapayne mana ngasai dake usitrise kya pige noi father gi car duba oh mane kuisu tang done 3.7 crore khakdane Rocky haife loktura e Jack na oredana mi chi usitabane Jacob na Rocky ro ansilaga yama choi kya muksurage Rocky na choi jai tsure Jacob na Jack to ansilaga aduga yam alga sardana aikoi tamona damadale Jack na koino noi tamo choi kya surage 32 suramani masaktuga thajadabane aingondagi chai dare hanbane imai aide akoi longa oibu ningdana minga sekalibane memchana mache to ansilaga thaina moi babaga yamna luna tinaramba yambung raski machane makhoi de ikhoisu chaka chawre icha to na pisak piklingeida Jack na Domja asiengang se naya oibe pambrengo na chana pinade pamdi pamdabane mayam de loina ngakna Jacob tenga e Jacob ikai be boy os doje koino Roger ton abek aikoi marisum marukum na fagi chokai tawrage tinabane lana lawlo Jack su Jacob to ansilaga loi haduro Jacob na os doje Jacob na Jackie makuta pairami Jack na ai 3.7 crore viva noina pagi car se pame Jacob na hoi hemu lege Jack phukogala e Rocky de laga dekha let's go birthday lo Jacob su phukogale ima mabo yamba chalukige mem chala sawi gana yawro Anidu ngarang naraga thoki makhoi ahumsu anidu gi matawdu uraga yengjawi Jacob na apama potu layu hai lordubu amu ikai viriba Jack na shumaina ikaba peer lehendradi nasana kangnadi leido mandaba makata bathabaktuda success ohelo pige haidana nang leidoinina ai next Monday da England chalage oisu hayeng chotki khalamani aiga boki surat loraga Malaysia da chalage Odo faziliba thamliba nupado king pijadodi sini hai Jacob noksinai hoi pijani aseng badi ngarang ahing nupado gi manakte chatuna wari watai sanarurabani hala aga ton gi manakte changaga photo namdana dile libani ahing tumdrasu hainaraba Jacob ni Jack su mana porapa Raski car adu thorammi Jacob su masagi car adu thorammi makoi ani nakna tumga manga thominar e thajasu leisa hoida paisa panarunaba chatke na thore e Jack na harup khamaga Lishabe phone number view dana thajana chimphabude no fata dawnugo nasu ifa fajage Jacob na horon khonglaga Ahoy bagay ne, mana tawise. Lishabe, yaru ko. Osinu pase killer ne. Jack su. Oy, oktuba nga, tumilayo. Thaja machinda kumlaga harap nokjay. Jack na. Piro hero. Thaja na. Tone loro. Okay, ado call torki ko, payo ko. 4579 na loy bane. Number kang di kaya naga paraktabadi taw no. Jacob horon do kana khongjela e yari khuti duga chalo nipi phangdaba Jack na oi walk to house nipi ne abidabo isingdaba atum bigi macha dogam mi macha Jacob salor e oi lapoi phaibo Jack nokmi chalo kige Jacob ne thajada yaru ko killer ne asiyam oktobane
ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯖꯦꯀꯣꯕꯁꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯊꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯗꯨ ꯅꯣꯛꯑꯒ ꯂꯦꯞꯍꯧꯏ ꯇꯣꯟꯁꯨ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯇꯣꯛꯂꯒ ꯀꯣꯟ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯐꯦꯡꯂꯤ ꯑꯕꯥꯁꯅ ꯀꯣꯟꯗꯨ ꯆꯥꯝꯕꯤꯔꯛꯏ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯧꯄꯥ ꯆꯪꯗꯅ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯔꯣꯀꯤꯒ ꯆꯧꯕꯤꯒꯁꯨ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯖꯦꯀꯣꯕꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯦꯟꯖꯥꯡꯗꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ ꯖꯦꯛꯇꯒ ꯄꯤꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯖꯦꯛꯁꯨ ꯆꯥꯔꯕꯅꯤꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯖꯦꯛꯅ ꯇꯣꯟꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯇꯣꯟꯅ ꯗꯥꯖꯦꯛ ꯖꯦꯛꯅ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯊꯥꯎꯖꯤꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯅꯝꯕꯔ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯪꯗꯕ ꯍꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯪꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯇꯝ ꯁꯪꯗꯕꯩꯅꯦ ꯀꯤꯡ ꯆꯥꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯊꯥꯖꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯝꯖꯕꯅꯦ ꯗꯥꯖꯦ ꯗꯤꯜꯍꯟꯕꯤꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯅꯕꯨꯡꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯇ ꯀꯥꯇꯨ ꯀꯥꯔꯟ ꯇꯧꯔꯝꯃꯦ ꯇꯥꯔꯕꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯒꯦ ꯇꯣꯟꯅ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯅꯝꯕꯔꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯤꯈꯤꯕꯒ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯐꯠ ꯃꯨꯠꯈꯤ ꯖꯦꯛꯅ ꯏꯁ ꯊꯝꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯀꯦꯝꯇꯒ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯍꯧꯕ ꯖꯥꯠ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯣꯟꯗꯤ ꯐꯣꯟ ꯃꯨꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ ꯃꯥ ꯐꯣꯟ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯞꯅꯤꯡꯉꯦ ꯑꯕꯥꯁ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯖꯦꯛ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯩ ꯐꯣꯟ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩ ꯇꯧꯔꯕꯅꯣ ꯈꯜꯂꯨꯔꯦ ꯃꯦꯝꯆꯥꯁꯨ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯗꯧꯅꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯐꯣꯟ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯝꯇ ꯁꯦꯝꯃꯨꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯁꯦꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯠꯂꯣꯗꯅ ꯇꯣꯟ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯍꯣꯏ ꯑꯕꯥꯁꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯐꯣꯟꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯝꯇꯗꯤ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨꯗ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯄꯩꯁꯥꯗꯨ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯂꯩꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤꯗꯣ ꯑꯩ ꯎꯍꯧꯋꯦ ꯑꯩ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯣꯇꯦꯜꯁꯨ ꯐꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯆꯥꯔꯤ ꯊꯛꯂꯤꯕ ꯆꯪꯂꯤꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯩ ꯆꯥꯗꯧꯔꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯧꯄꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕꯃꯛꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯖꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯅꯤꯡꯉꯤꯕꯅꯤ ꯐꯖꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯁꯦꯠꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯄꯤꯖꯅꯤꯡꯉꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃꯃꯝꯁꯨ ꯂꯩꯕꯤꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯇꯣꯟ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯗꯥꯖꯦꯛꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯤꯔꯛꯄꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯂꯩꯗꯅ ꯁꯝꯒꯁꯦ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯎꯔꯦ ꯐꯣꯟ ꯑꯃ ꯂꯩꯖꯔꯝꯃꯁꯨ ꯐꯗꯧꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯍꯟꯕ ꯂꯩꯔꯣꯏꯗ ꯍꯌꯦꯡ ꯕꯖꯥꯔꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯁꯦꯝꯃꯨꯔꯒꯦ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯆꯪꯅꯤ ꯑꯩ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯩꯌꯦ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯀꯣꯟꯅꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯅꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯖꯦꯀꯣꯕꯇꯤ ꯐꯔꯛꯇ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯨꯕꯅ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯗꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯣꯟꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯔꯤꯡ ꯆꯠꯂꯝꯗꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯁꯤꯅ ꯖꯦꯀꯣꯕ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯇꯣꯟꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯖꯩ ꯁꯨꯡꯆꯠ ꯆꯠꯂꯝꯗꯦ ꯖꯦꯀꯣꯕ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯁꯥꯎꯒꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯀꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯪꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯤꯀꯣ ꯔꯣꯖꯔꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯚꯥꯏ ꯇꯣꯟꯒꯤ ꯔꯨꯃꯤꯁꯣ ꯑꯝꯇ ꯄꯤꯌꯣ ꯖꯦꯀꯣꯕꯁꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯗ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯏ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯕꯦꯟꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯃꯩꯀꯥꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯦ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯑꯣ ꯖꯦꯀꯣꯕ ꯁꯣꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯔꯣꯖꯔꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯔꯣꯖꯔꯅ ꯁꯣꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯚꯥꯏ ꯔꯣꯖꯔꯅ ꯅꯪ ꯐꯣꯟ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯇꯣꯟꯗ ꯑꯝꯇ ꯇꯧꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯑꯝꯇ ꯇꯧ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯕ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯔꯣꯖꯔꯅ ꯇꯣꯟꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯠꯇꯕꯗꯨꯗ ꯃꯥꯁꯨ 3 ꯂꯛ ꯇꯧꯖꯩ ꯚꯥꯏ ꯆꯠꯇꯤꯌꯦ ꯖꯦꯀꯣꯕꯅ ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯧꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯗꯥꯏꯅꯦ ꯃꯥꯏ ꯅꯝꯕꯔꯗꯤ ꯑꯕꯥꯁꯀꯤ ꯅꯝꯕꯔꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯗꯥꯖꯦꯛꯇ ꯍꯪꯉꯨꯁꯣꯗꯅ ꯑꯁ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯩꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯪꯉꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯣꯊꯥꯅꯔꯝꯃꯅꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ
ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯁꯨ ꯔꯥꯖꯅ ꯖꯦꯀꯣꯕꯄꯨ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯂꯤꯁꯨ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯖꯦꯀꯣꯕꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠ ꯋꯥꯖꯔꯝꯃꯤ ꯖꯥꯇꯤ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗ ꯈꯕꯔꯗ ꯍꯥꯞꯄꯅꯤꯅ ꯔꯥꯖꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯪꯕ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯖꯦꯀꯣꯕꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯆꯤꯟꯕꯒ ꯋꯥꯔꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯌꯧꯔꯛꯈꯤ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩꯗꯤ ꯍꯪꯗꯕꯅꯤ ꯖꯦꯀꯣꯕꯇꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯖꯦꯛꯇ ꯏꯕꯥꯏ ꯖꯦꯛꯅ ꯇꯣꯟ ꯐꯣꯟ ꯆꯠꯇꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯣ ꯐꯣꯟ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯣ ꯅꯪ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯦ ꯃꯕꯨꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯀꯣꯛ ꯂꯩꯈꯣ ꯂꯩ ꯈꯨꯂꯛꯇꯨꯒ ꯏꯆꯟꯒꯁꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯁꯦꯜ ꯊꯥꯗꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯕꯥꯏ ꯍꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯑꯄꯪꯕ ꯅꯨꯄꯥꯉꯩꯅꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯁꯦꯜ ꯊꯥꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯜꯂꯤꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤꯈꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎꯗꯤ ꯈꯦꯝꯕꯤꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯈꯪꯂꯀꯥꯟꯗ ꯕꯤꯀꯤꯅꯤꯐꯥꯎ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯥꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯖꯦꯛꯅ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯆꯤꯜꯂꯝꯃꯤꯔꯦ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯁꯦ ꯈꯔꯗꯤ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯐꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯖꯦꯛꯅ ꯏꯁꯥꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯀꯅꯥꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯀꯜꯂꯛꯇꯦ ꯖꯦꯀꯣꯕꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯦꯚꯔꯦꯠ ꯍꯦꯔꯣꯁꯦ ꯏꯁꯥꯃꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯖꯩꯌꯦ ꯉꯥꯡꯍꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯠꯂꯦ ꯔꯣꯖꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯈꯗꯥꯡ ꯌꯥ ꯂꯩꯔꯕꯣ ꯖꯦꯀꯣꯕꯅ ꯋꯥꯏꯌꯦꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯕꯅꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯖꯥꯇꯤꯒꯤ ꯃꯣꯡꯐꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯇꯤ ꯁꯣꯜꯂꯝꯃꯤ ꯇꯣꯟꯒ ꯃꯦꯝꯆꯥꯒꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣꯇꯦꯜꯂꯣꯝꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯖꯦꯛꯅ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯑꯩꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯁꯤꯟꯅꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯆꯟꯒ ꯑꯣꯛꯇꯣꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦꯗ ꯌꯥꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯖꯦꯛꯅ ꯊꯧꯔꯛꯄ ꯀꯥꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯅꯦ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅꯦ ꯇꯣꯟꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯔꯥꯖꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯇꯧꯗꯧꯁꯨ ꯑꯇꯦꯛ ꯑꯀꯥꯏ ꯌꯥꯎꯕꯁꯤꯅ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯍꯣꯇꯦꯜꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯜꯂꯦ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯍꯣꯏꯗ ꯌꯥꯝꯕꯨ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯑꯗꯨꯛ ꯆꯥꯎꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯎ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯆꯟ ꯅꯕꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯅꯁꯨ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯅꯨꯗ ꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯂꯥꯏꯃꯟ ꯑꯣꯏꯅꯕꯅꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯤꯒꯤꯗꯧ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯪꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯎꯁꯣꯞ ꯑꯝꯇ ꯀꯠꯀꯦ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯎꯅꯈꯤꯗꯕ ꯇꯥꯗ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯀꯝꯗꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯐ꯭ꯔꯥꯟꯁꯇ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛ ꯏꯆꯟꯗꯨꯒ ꯊꯣꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯣ ꯐꯔꯦꯗ ꯎꯁꯣꯞ ꯅꯪꯂꯗꯤ ꯐꯅꯤꯗ ꯅꯪꯕ ꯌꯥꯏ ꯁꯣꯔꯥꯠ ꯅꯪꯅꯕ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗꯅꯣ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯊꯥ ꯄꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯀꯠꯀꯦ ꯈꯜꯂꯤꯌꯦ ꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯔꯣꯁꯟ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯒ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯇꯣꯟꯗꯤ ꯍꯣꯏ ꯃꯩ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯣꯡꯖꯔꯝꯃꯤ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯎꯁꯣꯞ ꯀꯠꯀꯦ ꯈꯟꯖꯔꯛꯄ ꯂꯥꯏꯔꯕꯅ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯀꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯖꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯆꯦ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯂꯥꯛꯑꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯎꯁꯣꯞ ꯀꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ 50,000 ꯄꯤꯔꯝꯕꯅꯤ ꯄꯩꯁꯥꯗꯨ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯤ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯎꯁꯣꯞ ꯀꯠꯀꯦ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯌꯧꯔꯛꯏ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯔꯥꯖꯅ ꯃꯊꯪ ꯎꯅꯔꯝꯃꯤ ꯁꯪꯒ ꯆꯥꯎꯕ ꯔꯥꯖꯅꯤ ꯖꯥꯠ ꯕꯤꯖꯥꯏ ꯈꯥꯏꯗꯦ ꯆꯤꯡꯃꯤꯁꯨ ꯃꯨꯁꯂꯤꯝ ꯃꯌꯥꯡꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯔꯥꯏ ꯈꯨꯟꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯔꯥꯖꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯖꯦꯀꯣꯕꯇꯨ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯣꯟ ꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ आदा वाला nganglabsu yadabana tumina lerambani tanja yenglaga Jacob tongi manakta lai tonsu Jacob ubaduda wakalda khanjai
ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯍꯧꯔꯛꯑꯅꯤ ꯏꯅꯥ ꯈꯨꯟꯕꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯪꯕꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯐꯣꯟ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯈꯪꯕꯤꯔꯣꯏꯕ ꯏꯁꯧ ꯍꯧꯔꯛꯑꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯎ ꯑꯐꯩꯒꯤ ꯃꯆꯤꯡꯗꯣ ꯇꯧꯔꯛꯑꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯦꯜꯂꯕꯅꯤ ꯇꯣꯟꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒ ꯖꯦꯀꯣꯕꯅ ꯃꯅꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯌꯥꯝ ꯂꯦꯝꯅ ꯈꯥꯎ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯁꯤ ꯇꯣꯟꯁꯨ ꯈꯥꯎꯗꯨ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯙꯥꯀꯣ ꯑꯩ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯤꯛ 2 ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ ꯖꯦꯀꯣꯕꯅ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤꯕ ꯑꯩ ꯒꯣꯠꯅꯦ ꯏꯁ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯀꯩ ꯃꯥꯟꯒꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯒ ꯀꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯐꯣꯟꯒꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ ꯐꯥꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯐꯣꯟꯒꯗꯤ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯠꯂꯅꯤ ꯖꯦꯀꯣꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯃꯌꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯂꯨꯞꯊꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯐꯣꯟ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯅꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎꯏꯗꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯁꯇꯤꯒꯤ ꯑꯆꯥꯊꯛꯅꯤ ꯕꯣꯛꯁ ꯇꯥꯞꯄꯅꯤ ꯐꯣꯟꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯅꯕꯨꯡ ꯇꯨ ꯑꯥꯗꯩ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯜꯂꯣ